den irugi nga ibasa. Daytoy lagip tinapalabas ni pagayam tayong babes. Awagan na kanal tayo ti babes. Iti sa Nicolas Ilocos Norte. Sa kudahin nga ti surat. Dear Manong Nemy, naduma-duma ti klase ti BIAG akasmat iti klase ti tugut uno dana dalan asusurutan. Adara kiti narukop adamat na kiti nalagda ta saan nga pulos nga maliklikan alasaten. Dagiti na duma-duma nga klase ti panubok. Ket no saan ka ngagbalin nga natibker mapugsat wano maguped tiya dana ti BIAG ngayong kasursurutan. Manong Nemy siyak ni swerte kakal iti sa Nicolas Ilocos Norte. Awakan naklatan iti babes. Tarita ti kang runan nga awag da kanyak nang runa kini Arsen nga asawa. Nakapagsurot akmet iti dito nga programa takayit kumen iburay dito nagbaling nga paset ti LAGIP tinapalabas adyak to pulos malipatan. Kedamok nga damat may batin nga adal kan pagsarmingan ti BIAG. Ket gasto man nga rod Manong Nemy nga rugyak, dito nga pagkasalitaan, ti LAGIP ko tinapalabas. At dan iti elementarya, dagiti duwang anak mi kini Arsen nga asawak, idi ibaga ni Arsen nga mapan og trabaho ti abroad. Nakaturog idin, dagiti anak mi, Manong Nemy. Why? Nakaturog idin, dagiti anak mi, Manong. Ken liplipas mi met. Nga naginayat iti asawak Manong. Tagagangay deta nga ramiden dagiti agasawa. Nog kay dadan. Tiyak malmalem nga mailit itong galmay sa kadakwala. Wan Manong Nemy jak pulos mauma. Kadagiti na irut nga rakop ti asawak. Kan kadagiti na bara nga agek na iti na duma-duma paset ti bagi. Nang runa no kadigdigos mi adwa Manong Nemy. Ure ng rabi kamin, mangan tupay lang isuna. Mangan kam tupay lang adwa. Kaya Manong Nemy, nga kabayatan nga, napagustuhan min, tirik nami. Babes. Arsen, ano nga ito napadasak na tiba pa nagtrabaho ti abroad? Panawan na kami kadagitan nakta? Kasapulang nagsakripisyo tayo para ti masagbayan da Adelfa kini Jakong. Kasunod ti ba nang isurok? Kanti panangayuan ko kadagiti anak ta. Adama datatang gininanang pangibat siyam kadakwado no yung kamang isuro iti eskwela. Babes, amumat anarigat ti ba nagbiyak tayo? Dandarisan ngumanay ti sweldo kas karpintero kan ti sweldo mga mangisuro kadagiti ubing. Basta diyak kayat Arsen. Diyak laki di kabay lang na pumanaw ka. Pangasim ta dito kalatan. Anong usat talatan tirigat? Babes, mawatan ka. Iba't pati kaunay-unay. Da kayo ka nagdanak ta. Iso ka rubeng ang padasag ti makigasang-gasa tap numatang pala kita rapap ta. Kung na maladay ta, ang maamangan no, agbalbaloy kanton o dakat sa bali nga pagilian. Kasi no, makakita ka sa bali, kahit malipatan na kami. Di mo sa wundet na babes. Amaman kasi ka lang tibat patig ko. Awan na di pasok pag-iso katakpay kada kayo ka nagitan nagta. Iba't patig ka mat Arsen. Sud ka po nang adyak kumakayat nga madayo ka. Aso nun to ba ito marakop ka niya kalaman? Sinun to ba iti paragsak ka niya kalaman? Manong Nemy jak makaid na iti day di nga rabi kat jak makaturo ka mang pampanunot ti baga kaniyak nilakay ko. Tumrem di kitiluwak. Uwan Manong Nemy, nakaturog yan ti asawa. Yung jak makaturog. Yung nadlaw ng sakit nga jak makaturog Manong. Kasabulag sa tip double weed nga may pidwa ti amin. Inarakop na. Come on babes. Habang maglolata ti asawa. Nalpas man tayo na. Abay mo marakop ka manin. Maditirik na. Indun mamin sa langit. Itahan.
Nakaturugin na kitubing. Naka-first round tan. Di na naman rin nga makaistorbo ka na tan mapanta sa second round. Di ka din naman nog. Lipas ta. Nabanuga ka na kayo nanaklayang. Numarakop ka. Numagkang ka. Sa mesa, bakasyon itong bigat, babes. Madamaak. Sapay lang. May kalimang aldaw itan eh. Nalpas kan. Nalpas lang ang itayan. Sa mo ibaga madamak. Ang lukloko ka. Uwan Manong Nemy, papanan na ko mga saan nga maaloko itirik na. Kaya magusto laon na iti asawak Manong Nemy nga prusan. Nga mas masahiyan di kiti duwaman sanas idibaro kong ko. Burasen. Babes, sa mo papanutan timbagat. No, adoyo ka. Kasanuto, asinunto, iti. Oh, Arsen. Oh, babes. Para matlayang timasakbayan na kita anak na ti amin. Pampapintas ti biyag tayo. Tapno atad na nga matulungan ka. Babes. Arsen. Kasla kang kanahin ng mawaw tirik nami iti asawa. Kaya nagpatpada kami nga magagaran nga agdalyas at manin iti yuyang niragsak. Tinapaot nga panagin nagek mi pinaglin na ilumi. Kaya't na namin mi tinasamit akas diro ti uyukan. Nga bukayen ti agek. Nagbara dagiti bagi. Buwan na bara dagiti bagi ken bagi amay laga-laga iti kayat mi nga anggulo. Kasla siyak ni Eva ket ti asawa ken ni Adan. Nga sila mulamo nga kinkinamatan iti hardin. Ket na lang abmi Manong Nemy ti ayamuom dagiti sabong ken puloy iti nakaiparsoan. Agkang kanta dagiti tumatayab ket naragsak ti langit. Di met mabubus ti panagrisuod ti danom apumsuwak iti disor. Ket ad-addan ama panameg manen tirik nami nga gasawa. Ken ad-addan nga umirut Manong Nemy ti singgalot ni ayat. Amang balbalkut kada kami. Uwen, napugustuhan manin tirik nami Manong Nemy ti day da nga nabi ket inulit manin ti asawa ng imbaga. Inagpadasen ti agtrabaho ti abroad. Di ka kayat apalubusan. Basta jak kayat, Arsen jak kayat. Uwen Manong Nemy impalagip namanen nga may bagakmet ngagked-kedak. Nakaturog kami kalbasan ting kampa nagpapas tiragsak iti asawak nga nangep-ep iti ilimi. Naging ka Manong Nemy nga tikabigatan na impalagip namanen. Ket saan ko nga rod nga naigawit ti panggap ti asawak aba nagtrabaho ti abroad Manong. Iti likodan adakkel ti utang mi. Sabali lang Manong, sabali lang ti inted ti ipag ko ken tulong ti ikit nila kay ko. Kaya di mapankon palubusan ti asawa ka mapanagtrabaho di Taiwan. Diyak magawidan ti agsangit Manong. Arsen, aling amin dito nga napampalunot mo. May kawak lagi di. Anos lang. Anos lang. Sangit ka dito palubos mo kanyak, babes. Diyak malapdan dagsangit. Arsen. Dumat ti pampanunutek eh. Saan ka kami nagpanunot iti negatibo? Ket ti utang tayo. Mabayadan tayo ito. Iti kadakton sa diyag. Sabi ko malam. Ken sabi ko nga, tadi kantong balbaliw. Kasta ka kumamit, babes. Ado ti sulisog dito eh. Ngami ti papanak. Di mo baybayan ti bagim. Laglagi pem. Ngayon patig ka unay-unay. Ken di mo baybayan ti kita anak ta. Magnamnama ka Arsen. Di kanto pulos guliban. Laglagi pem dayta. Gaputi patig ka unay-unay. Nagrigat agin na dayo Manong Nemy kanayo nak amailiw ti asawa.
Nangrunan ko sa nga sumbay terabi kat nakaturog ton digit anak ko. Nagmamasak ton kadyak maalat ituturugat. Kanahin lat Manong Nemy nga kakaidak tiladawan ti asawak. Kat tiladawan na tikang kanayon ko kasasarita. Bayat ngagsasebek at mailiwag unayin ken ka. Anilang aminan ti kasto nga kasasad. Siguro no saan nga gapoy trigat. Adayo kumamit nga madayo ka kaniya. Kada kami kadagitan nakta. No muna aumat nga ron pala di cellphone. Pabi nga minagpadparata nga naipasngay nga marikrigat. O Arsen, kailiw ka kamanin nga rakopen. Kumakit at cellphone tap na makapag-video call ta. Imawamat pa eh. Mailiwak manin ka dagiti agik ka narakop mo. Dagiti anak ta. Mailiw damat unay ken ka. Ubing da unay nga mayadayo ka kadakwada. Sapsapulan da ka. Sapsapulan da tinakairuaman da ken ka. Agawid ka na Arsen. Iriag bakasyon ni Arsen kalbasan ti duwang atawen Manong Nemy. Kasta unay ti si dao ko tilangana. Masyanak. Kimutong. Diyos ko Arsen. Amay kasta tilangam. Amay narigat ka di trabaho mo di Taiwan. Ano na kita may pato-pato ka piglat iti ropam. Kinaduma-duma pa sa tibagim. Piglat la di kita, babes. Nasibugan. Nasibugan di. Nasibugan iti likudo. Iti na minsan nga panagobrak. Amo matin trabaho, welder. Agar aramid kami tinaduma-duma mga piyasa iti aeroplano. Kaya naman ti pagdanagam. Dimtay nga kasi bibiyag. O, sambong yung pakpaka mo. Tapno matanagan kayo? Saan ka itong nagsubsubli? Yung masapol nagsubliak. Gabuta, di tayo pa nabayadan. Amin nga utang tayo. Kaya hindi ka matanagan, babes. Di naktubaybayan ni Apo Diyos. Iso nga nagsubliak to. Ket nagsubli ti asawak iti Taiwan kalpasan ti makabulan Manong. Ket kabuta kayat ko ang matulungan ni Suna. Simregak iti maysa nga nalatak ka kumpanya ngaglako iti RTW ken bangbanglo agas part-time job ko. Tabigan matlaing ti panangisurok Manong Nemy ti pre-scholar nga pangisuruwak. Wen. Ket no kasta nga rumwarak ang mapanaglako masapol nga agarawatak anembag, tasyak nga rod ti kang runan nga modelo kadigiti lako. Wen, ay mas be presentable to my customers ako nada. Ito namin sa nga gundaway kinasarita nak ni tatang. Ne, babes. Ada ka di atanda mga kasar. Da may saka na may saka nga mga abay. Awan tatang. Ay, abing kasat langam. Masabula kasto ti panagarwat ko. Napinpintas nga arwatan dagiti mapangko ilako. Ken aglaw ko pa iti bangbanglo. Iso nga masapul nga ti usarek abang banglo ket ti ilako. Tapnom i-promote ko ngay. Ay nabalasan ko. Napintas ka lang rudan ad-ad naman nga pimintas ka. Masabol ka din nga dabay sa bali nga trabaho. Kadadala nga ro din lakay mo dyan Taiwan. Saan mo man ay tatang? Iso nga kahit ko ang tulungan ni Arsen. Iso nga masapol nga nakagla ko. Kahit no adagas-gasat ko. Baka nadupay ti masapulak ng ti asawak. Ngayon sa bali Manong Nemy timbo nga titarigagay ko makatulong iti asawa. Gabuta sa bali tinangitarosanda iti minalem nga panagarwat ko ken kanayon nga rumwara. Saad na bakla kaduwak nga glako nga mangiya lublubon kanyak iti motorsiklo nga itulodnak iti balaymi ken pasari umay nakdagasan iti malem.
Nang runa ang nagatap iti sabali ti partido ti asawak ket naidanon kini Arsen ti inuulbud nga damag. Tinawagan na kadakos ti asawak man. Wain Manong Nemy tinawagan na ti asawak. Kumusta ti manglilipot nga asawa? Arsen, manglilipot ka. Saan nga po nung kitang ipagbaga, Arsen? Saan ka manglilipot? Ohen Manong Nemy ti ayat ko nga tumulong iti asawa. Tamalaksid nga aggatrabaho akas mga sursuro iti preschool Manong Nemy. At dapat sideline ko. Aglako iti RTW ken bangbanglo. Kat siyempre, kas inlawlawag ko itay nga masapol nga napintasak, agpapintasak ka nagbabanlo at lumapan aglako. Taday tangarot kat paset ti trabaho. Ngem, sa balit idandanon da iti asawak Manong Nemy kat da ita tigapunan o apay nga sinalagad nak ni Arsen. Manglilipot ka! Ano da itang ibagbagam Arsen? Kakaiso na nga nakatawag ka manin kastapit yung muna nga mangigkuking ka. Siyak editi ibagam ngagbalbaliw. Arsen, siyak editi ibagam ngagbalbaliw nga makakita ti sa bali. Nga malipatan kayo, nga mabaybayan kayo. Ngam nakalawlawag nga si kagayyem tinagbaling nga narokop. Diyos ko, Arsen, diyan ka mo ti bagbagam. Idi ipakadam kanya ka sumrek ka iti dayta nga trabaho. Pinalubusan ka. Ngim saan ka pinalubusan tapno. Makiin narakop ken makiin nagikli sa baling nga lalaki. Saan nga pud no dayta Arsen? Iti ka anuman kat di ka pailiniputan kat di ka tupulos liputan. Ta sino ko man di mamatikin ka? Nakalawlawag na iti pamaniknik. Minalem rin abiing nga itulnog na ka di na ka motorsiklo. Nga sigurado nga sakbay nga itulod na ka. Di tabalay kat umunapay lang nga itulod na ka iti langit. Agpapas kayo nga manglipot kanyak. Gulib! Nakagulgulib ka manglilipot. Saan? Saan nga po no dayta? Saan nga po no dayta nga papabasol mo kaniya Arsen? Amot ni Diyos. Pag-asim ta siya kumatipatyem. Siya kumatipatyem Arsen. Nawan ti dakes nga relasyon mi kini Tony. Kaya't nakla tulungan. Nga malibre nga di plete. Baklay suna. Saan ako nga mamatikan ka? Bakla? Aging babakla? Ibagabla bakla? Tapos kasi na kan makalubang ti aramid mo. Hawanin ti ayat amariknakken ka. Kadurmen kan, babes. Madurmen akon ken ka. Diyos ko. Silawan niyo ko matipanunod ti asawak. Silawan niyo ko mapangasiyo, Diyos ko. Nasakit. Nakasaksakit unay. Naulit-ulit man nga imbaga. Inulit-ulit ko man Manong Nemy nga imbagak iti pudno iti asawak. Ngemsahan nga siyak ti patyen na. Pinukaunan nga namin pinsan ti panagtalik na kanya. Imamo ti Diyos Manong Nemy nadalos ti konsensyak. Awan ti mading aramid ko. Iman niya nga nagsakit. Tas angkid din nga siyak ti patyen ti asawa. Titarigagay ko nga tumulong kang kuha ng mga paduras ti BIAG mi kan mga isagana ti masakbayan dagiti anak mi. Ngam nagbali na kadakas Manong. Naapektaran dagiti anak mi Manong Nemy. Tano, agsalita kami ti asawak iti telepono. Mangmangigda ti panagap-apa mi. Kaya nagsangsangit na Adelfa, nagsalsaludsod kanya. Mami, apay nga ungit ni Papa. Apay nga sangsangit ka. Apay nga agap-apa kayo matin kay ni Papa. Apay. Saan na tayo ng ipatpatig ti amayo, anak ko? Dinambot na ng mga patsyan ti palawag ko. Ay amin ti basolyo, Mami. Ubing ka pa anak ko. Di mo pa ilang maawatan ti amin.
Nga mo rin no, saan na tayo nga patpatag ti amayo? Saan kayo nga baybayan? Ikari. Siya kun ngagmamesa ti mga ipaay, tinaranyag ang masakbayan niyo. Uwen Manong Nemy addan giwang tinagbaitan mi ti asawak. Saan nga naragsak ti pinondar mi nga pamilya. Saan nga naragsak pa'y Manong Nemy ti pinondar mi nga pamilya. Marakrakraken tinapundar nga pagtaingan. Gapoy ti daytoy apasamak. Saan nga gipatpatulod pa iti asawak ti kwarta nga para kada kami. Banag adyak nang isardingan ti panaglakok iti RTW ken bangbanglo. Ngem ginupid kon panagkuykuyog bikin ituni. Piman nagsayat ka tao, nagpintas ti panggap na nga tumulong. Ngem nagbalin kami nga dakas ti imatang iti sa bali. Ngem nadalos ti konsensya mi Manong. Taawan ti dakas nga aramid mi ken ituni. Iti sumangpet dito Pilipinas ti asawak saan nga nagtarus dito balay. Ta iti family house da nga nagtarus Manong Nemy. Kad idi taumay na sarungkaran di kiti anak mi. Kad iti panagsarita mi manen. Nagapa kami manen. Ta ipapilit na latta Manong Nemy nga saan nga pudno. Ipapilit na latta ti saan na pudno nga pamati na. Abi nga nga saan ka nga mamati kanya Carson. Uri no anya pa iti bagbagam babes. Awanin ti pamati ka ka. Tanong ko matakayat mo asinaan day nga lalaki. Saan ka ko mga nagtrabaho jay? Nga maawan ti madi nga aramid mi ko nakmet. Ken kasano ko mga dyak agtrabaho ket binaybayan na kami meten. Binaybayan meten ti obligasyon mo kada kami, kada gidi putot mo. Nagbaling ka meten nga managbaybay ken awan serbi na nga ama. Ngata ko nam. Siya payan ti awan serbi na. At aniko, tinungpanat. Hayop ka. Dahito nga inaramid mo kasi saan kan tupulos nga mapakawan. Kagurgura ka, Arsen. Kagurgura ka! Nagsakit Manong Nemy. Nasakit unay. Siya nga awan ti dagas nga aramid na madiswan pa yan ti asawak. Gaboy ti dayto nga aramid ti asawak Manong Nemy kadangkon ngagsina kamin. Wen, nagsasangon ti agsumbangir nga partido. Iti pa nagsasangon mi may salaeng iti pa magbaga dagiti agsumbangir. Ni tatang ko kantiina ni Arsen. Ay, panunod kay kumangan ng bagan nako. Awan tinasayat nga pagtungpalan, ti panagap-apayo kang runaan ti panagsinayo. Di kami nabalayan, naman ko nang balayan. Ay, dagit hamit. Ti bagbagak ka na kuhanaan, abalayan. Dagit ti anak yung kumati panunutan nyo. Ha, Arsen, babes. Babasit na pa ilaing agsagapay ti kastoy nga aramid nyo. Dola ang tinasken nga rapidan nyo. Arsen nyo. Isublim ti dati nga panagtalek mo iti asawam. Patsem nga awan ti dakas nga inaramid na. Agpakawang kakenkwa na. Gusto ko na mabalayan. Kita si kamat babes. Pakawanem ni Arsen nyo ti di na panagtalek kang ka. Kanti panang disuna kang ka. At no marami dyo late ha. Awan mo't no kanti problema. Wahin Manong Nemy kastat pamagbaga. Dagi dinaganak kada kami. Agsumbangir. Itatang kan ti katugangan. Ti makadakas Manong. Diyak mat maoreng agpakawan ti asawak. Agpakawan ko Gabutas nga sinsinan tinaramid na. Ti muna ugundaway Manong Nemy nga natong panak. Ti panang papabasol na kanya kaumat ti mading aramid ko. Saan nga agpakpakawan? Muna saan nga agpakawan? Gaboy ti daytoy Manong Nemy nagtalawak.
Teka, kunak nga ruden tajak mat mauray ngagpakawan ti asawak ka nagtultuloy matlat ti pamatin ng halipliputak isuna. Napanak nagpakni itayan ti kabagyak iti kagayan Manong Nemy. Ket nung as nagagmay sahak, agsagsangit ak ngagkarkararan. Manong Nemy kastat araramidik nung as ngagkarkararagak ka nagmay sahak ka nagkarkararagak ngagpagpakaasi. Ket binatgan ti Diyos dagitoy nga araraw ko ken kuana. Kabuta kalpasan ti talungal daw ko dito kagayan Manong Nemy. Imay naksinokon. Ha? Nauray ko Manong Nemy. Di ba nang sukon ni Arsen kanya? Babes. Pakawanin na. Pakawanin na ko mga pangasim. Ha? Saan ka nagpakawan? No saan nga naimpas ni kan, Arsen? Naimpas ni kan. Naimpas ni kan unay, babes. No saan nga nagparinto mahigit sa ngawanan. Kidarmidag. Mamati ka lang kanyak, babes. Ngimapingita ka lang. Apang inuray mo pa ilang ti medyo napawad ka panawin. Nga nagsagabaak. Nga nagsagsagaba na kita nakta. Nasa bidungan nga minti panunod ko. Arad na nga pinatik ti sa bali. Ngem ti sika kuma nga asawa. Gusto ka pakawarin na. Inuray mo pa ilay nga na ibabainak. Nga arad na nga sika ti patsyan na kiti tao ngem ti siyak nga wamet ti dakis nga ramid ko. Nagsakit ti naramid mo. Kaslasan ka mapakawan. Arsen, pakawarin na babes. Pagbababawi inuray mo pa ilaing nga may turid na nga tungpahain. Nagsakit, Arsen. Nagsaksakit. Ano nga tamat ni Marignam no siyak. Siyak kat ipapilit kumatlatakin ka nga sa bali nga babae di biyag mo. Nga libliputan na kalaman. Nga may sakamit ka gulib ken mang liblipot. Gulib ken mang lilipot. Nga saan na pud no. Anyamat kumati Marignam, Arsen. Alaman. Gusto ko rin ko nakapakawanan na. Gabot na arami. Naamiris kunti amin. Nasakit. Amo ka nasakit. Gusto ko pakawanan na. Ika na kumabay sa bali agundaway, babes. Mariknam la kumarsan. Mariknam la kumano kasano ti kasakit. Ti ken kinasayam na. Mariknam la kumar. Sorry na. Sana kaskari na ti amin, Arsen. Basta latan pakawalan ka. Ti pamakawan mo. Kat saan nga umanay nga mangagas ti sugat iti pusok nga inaramid mo. Kahit ko pa paniknikan. No talagang napasnik ti panagpakawan mo. Kahit ko nga orayin nga talaga nga adan pa nagtalek ken awan ti dakes nga atap mo kaniya. Kaya't mga sawan, pagsagabain nakmet, rik na emet din parignam kanyak. Rik na emet Arsenyo. Oen Manong Nemy, iti kaadak diti kagayan. Imay nakdinanon ti asawak. Kalpasan ti talungal daw. Tapos ti kasta kanagpakpakawanan. Kaslasan ko nga mo ti mapakawan. Ngayon sigida. Mariknam la ko ma. Ti mariknak nga naramid mo, Arsen. Mariknam la ko ma no kasano ti kasakit. Kinasayam na. Saan muntun nga marikna? Tasan kuntun nga. Saan kantun nga saktan, babes? Iba't patig ka. Iba't patig kayo karakitan nakta. Kadyak tunulitan. Jak tunulitan nga pukawan ti panagtalik ko kayo ka. Kompleto kamin ngem saan kami pailangan naragsak. Wain Manong. No kasta nga sumangpet ti asawak manipod iti panagtrabaho na ta saan nga nagsubsublipay di Taiwan Manong. Nakastari ka iti may sa construction firm nito'y nga para welding. Ta welder nga ro ti suna. Kada dapay sideline na Manong Nemy nga pagpatarimaanan
iti lugan uno pagasambulan iti lugan. Kada dagiti kundawi Manong Nemy. Kadak di kusina nga madamang aglutluto sumangpet saan ko sabsabaten. Dagiti anak ko Manong Nemy ti sumabat kan kuana. Kat nung asta nga makastare kan iti uneg kat umay dito kusina sila lukudak to nga arakupen na manon nga baling ka ding patanak. Saan ka umarakop kanya? So yatang ka tagburburek nga di ko na tulot-lutot. Si Kamet nakauyuyong ka nga talaga. Sana sinsin na tinarabin mo kunak manin. Huwag gayam. Kahit kong ituloy trabaho. Napitnas mo tindi sweldo. Saan ka ang trabaho pa? Ano nga saan? Ituloy ko ito mga isuro. Ngem, ti pa naglakom ti RTW, kan pa naglakom ti bangbanglo. Saanin, babes? Sut kayat ko. Tinakmabaling nga paritan. Ngagsukatin. Kada kita sa harakon, tamang rabita iton. Sige, nisut ko nam. You're the boss. Ito nga sa mangan kami Manong Nemy na adal pa. Iti agboluntaryo nga mangilid, iti kararag. Ababa kararag. Ako na Manong Nemy, Lord, kaman kami, tadakam amin, nasan ka pamilya, iti daytoy agundaway, na mga sagrap, itintedyo kada kami nga parabor, nga taraon, nga mangted kada kami iti pigsa, nga agserbikan ka Lord. Kad bidnesyonan nyo kumandag iti nga taraon, tapno di kastakit, isot mangted kada kami iti kirat mi nagtrabaho, kaya nagserbikan ka. Di kang kanahin mi nga daw dawat Lord. Makapag kinawatan ko mga naimbag, dapapa ni mama. Agsubli ko man ti dati nga panagtalek, ni mama ken kuhana, kastamatan ni papa. Agsubli ko man ti dati nga ragsak mi Lord, ipagpakasi mi ken ka. Uwen Manong Nemy, kastoy ti masansan nga mapaspasamat. Nagsubli ak nga ro ti dati nga trabaho Manong, no kabasta nga malpas, iti panangisurok, iti kamalman na, agsusurak Manong Nemy nga mamban mangisursur kadag iti tagilako abang banglo ken RTW. Ket kasi ti dati Manong Nemy agarwatak met nga agpapintas. Kada dumit Manong Nemy dagiti mangsulsulisog kanya. Hello babes. Ha? Siyak di June. Gumadag ka diti ti lakok June. Mat para kanya eh. Iregalo mo kada kiti sweetheart mo. Sige, agpili ka. Gatangag. Ngem, para ken ka. Ada na sawak. Kan saan mo doon aramiden ti manglipot ti asawak. Ore nga ti pamati na. Kaya ti liputam. Idi dayta. Ngem saan itan. Nagbalbaliwan. Ngem, saan mo pa yung napakawan ni Sona. Hangga pelag kakaida. Ano kung pakibiyak nga ti personal ng biyak ko. Umatang ka muna saan? Masarudsud ko lang. Hanggang agkakaida lang. Han, nagsayang. Asin nang orti mga arakop ken ka. Ken mang say up ti kinabanglum. Isumit lagayam. Nga, nimatan lakay mo ti adda aramid na. Ano ta ko lang? Siyempre, mailiw nila kay mo, iti arakupin ka nagkan na. Iso nga nangalan ti sabali, nga nakasagahan na nga mga ipaay ti amin-amin na. No saan man nga pudno nga liniputam ni asawam, nilakay mo. Nilakay mo itan di manglip-lipot ken ka. Manong Nemy nagburek nga dagos ti darak. Indayal ko nga dagos Manong Nemy ti numero ti asawag. Tada cellphone din Manong. Aliston ti komunikasyon. Pinanawag mat. Di ti agnagan ti June Manong Nemy. Nga nangibaga. Nga ti matan asawag ti manglip-lipot kanyak. Sinong bata na nga dagos ti awag ko. Babes, kumusta? Kumusta tarupam?
Babes, apay. Gabuta sana ko na makikaidakin ka. Kad awanin ti pangidugalam da kukwam. Kad idugdugal mo ti sabali. Sige. Mapasamak siguro ti kastoy. Kad makita, inanugot mo. Mapasamak ka talaga ti kasta. Nga makala kamot ti sabali. Nga mabali mo arakupit ka agkan. Gabuta saan kamot nga kakaida. Di kahit ko sawan nga mapasamak ti kastoy. Adamat agtarigal kaya mang dadael o namang sabidong iti panunod mo. Malagip mo, iti dagusak ka na mati kadag iti nang sabidong iti panunod ko. Iti kaadak sa Taiwan. Sa anak ka nagpanunod ka na lawa. Basta ti pamatik latan kit lipliputan na. Gabutado nga ratikas na mapaspasamak. Babes, sampay ang nalpas panang suot ni Apo Diyos kadata. Sampay ang nalpas panang subok ni Apo Diyos kadata. No kasanot kinapudnot itong galmay sa kadata. Alawin, ano gutek? Nakulaapan iti panunod ko. Basta latan na mati akti sa oti tao. Nga saan ka apinati? Natungpa ka pa'y. Naapektaran ti pamilyata. Aging ka na gito'y. No anya timbagam kanya kidi kastama tibagaken ka. Awan timading aramid ko. Awan mamati ka kumakanya. Simingit manen Manong Nemy ni ginaganak ka na kami. Pinasarita nak ti katugangak na babae. Ay, kumusta kayo? Kunak man lang no awanin ti problema yon kapot ha. Agkabkabalay kayon. Siyang paten na kayon ni Arsen. Namu ka na kita anak yung di kay gaya magkakaida. Sa bagat atapon mat itan ti asawam. Babes, anak, no kasano ko iti panagtalekan kang katasawam. Agtalekad ko iti panagtalek mo ikang kuana. Saan tang mo babalaw nanang? Kapata, naramid ba't kanyak ti kastoy? Kahit mo sa wan balbalsam ti asawam, di ka di pala mamahati, iti pasnek na ngagbabawi. Sa anak pala mamati. Doon ka anong nga mamati ka? Basta. Kasano no ipaipaso ti asawam, ti pamabasol mo? Di ipaipaso na, Di ipaipasok bet. Ay aso sa apo aya, kumarkaron sa akin iti amin. Basta, nuan niya ti pamatik nanang agtalinay data. Alalala. Dilatang nga rin apo Diyos ati pangitaklinan tayo ti amin. Ay kamayal na apo aya. Kaya lahat ko mapampanunutan nyo akang runahan na unay. Kat digiti anak yo ti maapektaran. Iso ko mati panunutan nyo anak ko. Manong Nemy, pati ni tatang ket bagbagaan na. Aw madlat nga ron ti pasnek wano aw madlat ti sarday ti pasnek ti asawak nga mangin pampaneknek iti kinapudno na kanya. Ket kastamet Manong Nemy ti kunada kiti anak ko nang ron na kini adal panginaw na. Mang, anak, awan ti mading aramid ni Papa. No ato kumadaramid na. Ket sante ko man ang sangsangpetan na. Malalatong ko man nga gawin. Anak, amok ka talaga nga saan na maramid. Agas tamat na saan ko pa nakaramid. Nga magagaya lang ti amin anak. Minton ka ano nga rod. Nga makapagkinawatan kayo. Magkinawatan nyo kini Papa. Minton ka ano nga. Agragsaktay manin mama. Birthday ti asawak Manong Nemy. Yung mata nga, iti regalo kang kuana. Kadim tengak dito balay, Manong Nemy, nga dati sa nga ili, di kita katrabahuan na. Kinablawan dak Manong Nemy, sumang petak, nagtarusak, iti silad mitap no mamlesak. Imay dito ti asawak. Inarakop na, gura ka, ang kusukatag pa. Happy birthday, Arsen.
Dati regalo ken ka. Saan nga napatigday nga regalo? Nga material nga banag. Tinapatigday nga regalo kanyak. Katiti, panagpakawan mo kanyak. Di mo ka di pala napaniknakan? Nga talaga? Awan di madi nga aramid ko. Kitawa mo di madi nga aramid mo? I love you, babes. Arsen, agkurik ka. Dagiti sa nga ilim. Dagiti sa nga ili tayo. Madamdaman to day. Tama ka oray da. Ngayon ti pa naka-FT iliw ko kayong katisan nga makuuray. I love you, babes. Arsen, I love you too. Awan to ko man ti problema. Awanin. Kapag talaga may pinsa nga talaga kaya kauraan niya't ibagbaga na gini tao. Awan ti sa bali pacheck no sa nga sika. Uri man sika, Arsen. Awan ti sa bali nga pacheck no sa nga sika. Nasubok lang ti pamilya ta. Ti relasyon ta. Kanagyaman ti kinapudnong kanyak. Kanagyaman ti kinapudnong kanyak. Oh, babes. Oh, Arsen. Manong Nemy pinagustuhan mitirik nami iti asawak iti day agundaway nga namin pinsanan nga napukawan ti problema. Nagsinubyanan mo't lang tirik nami. Ti panagtalik na kanyak ken panagtalik ko ken kuana. Ti panagayat ko ken kuana panagayat na kanyak. Ti panangipatagmi ti pamilyami dagiti anak mi. Idi agdama Manong Nemy naragsak manen ti pamilyami kalpasan di apan nubuk adan din nakarakrakan ti pamilyami. Intultuloy ko Manong Nemy ti kina saleswoman ko ket nagsardeng ako nga ng suro. Intultuloy mat ni Arsen ti trabaho na iti construction uno ti panagwa welding na akas may nga welder. Ket nakananaman ti masakmayan dagiti duhan nakmi. Ni Adelpa, kayat nakano tagbalin nga poliswoman. Idin to ni Jakong, kayat naman tagbalin nga siman. Agamanak nga roon, ti anos mo, nang ibasa Manong Nemy kat sabi kumata dapat na ibatik nga adal, kan pagsarmingan ti BIAG, iti daytoy nga paset ti LAGIP ti NAPALABAS ko, adyak to pulos malipatan. Tuwing or nagyamang nga pagayam mo, babes, iti San Nicolas, Ilocos Norte.